Ah, falsche Richtung. Nein. Die Richtung. Und sonst, wie geht's eich sonst? Ich hoff, eich geht's gut. Das nemmen mer aber mit, die Hagebutten nemmen mer mit. Na, viel Spiel haben mer nimmer. Aber ich bin echt gespannt, bis wann Hinterland dann Episode 4 außebringt. Aber ehrlich gesagt, die sollen sich jetzt ruhig Zeit lassen damit. Bitte lasst euch Zeit. Sie haben da schon super Arbeit geleistet. Ah, wir kommen vom Weg an. Gotta warm up somehow. Jetzt nicht, mein Schatz. Wir müssen weiter. Okay, wir gehen dann an den Felsen entlang vorbei und dann Richtung Norden. Oder so nordöstlich. Ja, wir liegen eigentlich relativ gut in der Zeit, kann er. Ja, es wird aber ein paar Minuten, glaub ich, wenn in die Dunkelheit reingeraten, aber das ist mir halt so wurscht. Da vorne ist die Straße, das ist sehr gut. Und soll's ja wirklich zu kalt werden, wir haben eh alles mit, was wir brauchen. Dann werden wir da irgendwo ein Feuer machen. Aber ich will mir die 10 Schuss, was wir haben, die Muni für die Waffen, und will mir aufhalten, dringendst. Und die Wölfe können wir eh mit denen ablenken. Ablocken. Einlenken. Umlenken. Zusammenlenken. Ja, wie du willst. Ich misch mich da nimmer ein. So. Ja, na. A sehr interessantes Spiel. So. Zwischen meinen Aufnahmen liegt immer so viel Zeit, dass ich zwischeneini, wenn mir wer en Kommentar schreibt, was ja sehr selten ist, dass ich immer wieder nachschauen muss, erst einmal in der Folge, was passiert ist. I've never felt so cold in my life. Komm, Mädel, bitte. Es ist soweit. Mach ma gleich. Ja, ich Depp hab wieder net nachgeladen. Scheiße. I'm starving. Ja, ja. Mädel, wir haben grad ein anderes Problem als dein Hunger. Ja, wir machen schon Feuer, mach dir keine Sorgen. Das wird jetzt irgendwo die Straße sein, genau. Unterkühlungsrisiko, verstaucht, okay. Ja, wie gesagt, momentan ist das die beste Methode, dass du die Wölfe vom Hals hältst. Aber da muss es noch was anderes auch geben. Gleich sind wir da, Baby, dann kannst du wieder aufwachen. Sehr gut, sind wir gleich da. Und dann wird einmal gekocht, dann wird einmal, bevor wir kochen und den ganzen Schas machen, werden wir zuerst speichern. Okay. Und dann sehen wir uns in der nächsten Ausgabe wieder. Da muss doch jetzt irgendwo die Straße weggehen. Ach. Da musst so aufpassen, wann auf der rechten Seite das, was ausschaut wie so a Blutdingens. Soll ich jetzt sagen? Jetzt eh grad gesehen, ne? Und das auftaucht, genau, da ist. Da musst du nämlich aufpassen, dann, ja. That guy who dragged his own pee doesn't seem so crazy right now. Dann kann es nämlich sein, dass es sich etwas bricht, die kleine Maus. Weil selbst der Will hat net viel ausgehalten. Kann sie eigentlich mehr tragen wie 50 Kilo? 52. Okay. Ich werd jetzt zur Vorsicht wieder bewaffnen. Ui. Ja, wir haben eh schon nachgeladen. Sehr gut. Warte mal, wir bleiben auf der Straße, das ist sicherer. Was ich noch net gesehen hab, is a Werkbank. Die hab ich noch net erblickt in den ganzen Kladderadatsch da. Überschreiben. Okay. Überladen. Wir san gleich da. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna eat a tree. Wild viel hat das jetzt net gebracht, oder? Naja. Ich gebe mich ja schon mit Kleinigkeiten zufrieden. Minimalste Kleinigkeiten. Ich glaub, jetzt können wir aber die Dings mal wegstecken. Und ja, mir ist relativ egal, wie lang das Spiel noch dauern wird und ob die Aufrufe stimmen. Ich werd das alles so durchziehen, wie ich mir das vorstell. So, jetzt san wir gleich da, Mädel. Jetzt wird er gleich warm. I could eat anything. Wir wissen, dass du alles essen kannst. So. Wart emal. Okay, die Karton kenne mer net zerstören. Egal. Boah, Alter, schau, was mer do alles haben. Saugeil. So. Also, sie an Durscht, schau. Wir legen di glei nieder, Mädel. Nur kaa Panik. Wir haben drüben im Haus aa noch a bissel was. Ich hab's net vergessen, gell? Also net, dass du jetzt glaubst, ich spiel do jetzt auf Gott und Verdeib und nur auf halb, gell? So. Boah, do kriegen mer schön viel eina. Boah, schau. Geil. Alter, das wird so super. Bin schon richtig begeistert. Do legen mer noch an dazu eina. Schau, was mer zum Essen haben. Hey, geil. Ha! Ich halt's im Schädel net aus, dir sag ich's. Aber die ganzen Fisch und Dingens, Bums, Bums vom Dings und Dings vom Bums, das sollt mer alles noch kochen. Ich sag das. Do haben mer aa do eina. Jetzt hat sie bald gar nix mehr an, die Madame. Und do haben mer do eina. Die vier Verbände lassen mer do, den Energy Drink, do haben mer do. Na, den nehmen mer zur Vorsicht mit, mer weiß ja nie. Boah. So. Das nehmen mer mit, das lassen mer do, das nehmen mer mit. Ich möcht jetzt mal, ja. Wie viel tragt sie denn jetzt am Körper? Ah.